Vous souffrez d'une mauvaise haleine due à une infection de la bouche ou à la prise de tabac ou de la cigarette. Vous êtes souvent gêné quand vient le moment d'embrasser votre conjoint à cause des mauvaises odeurs qui se dégagent de votre bouche. Et vous recherchez une solution rapide et efficace pour garder une haleine fraîche toute la journée? Ne cherchez plus, découvrez notre spray buccal, votre allié pour une bouche propre et rafraîchie en toutes circonstances. Notre spray buccal est spécialement formulé pour rafraîchir instantanément votre haleine tout en favorisant une bonne hygiène buccale. Sa formule unique contient des ingrédients antiseptiques qui éliminent les bactéries responsables de la mauvaise haleine, vous laissant avec une sensation de fraîcheur durable. En plus de rafraîchir votre haleine, notre spray buccal peut également aider à traiter certaines affections buccales mineures, comme les maux de gorge et les irritations, grâce à ses propriétés antiseptiques et apaisantes. C'est un bon émulsifiant efficace dans le traitement de la toux chez les enfants permettant aux poumons de se relaxer. Soulage certaines maladies telles que la bronchite, la sinusite, les NJONS. Il est efficace contre la toux et prévient contre toutes sortes d'infections de la bouche. En prime, il est efficace pour lutter contre l'asthme et soulager les crises associées. Son format pratique en spray permet une utilisation facile et discrète, où que vous soyez. Il vous suffit de pulvériser quelques fois dans votre bouche pour sentir instantanément la fraîcheur se propager. Pour toute commande ou renseignement, contactez-nous au +226 56 23 82 88. Retrouvez un sourire rayonnant grâce à notre spray au prix de 5000 francs CFA. Contact +226 56 23 82 88.